Antarāyavinassāya sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Uḍānarasmiṃ va buddhaguṇaṃ, uḍānarasmiṃ va dhammetaṃ, uḍānarasmiṃ va saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพะทุกข์ สัพพะโรค สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Īsānarasmiṃ va buddhaguṇaṃ, īsānarasmiṃ va dhammetaṃ, īsānarasmiṃ va saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพะทุกข์ สัพพะโรค สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye,